Solangdo arat do-an aphan sitame pini nanglitum aphan suri suri akardom nangpajir-iklo. Pini nelitum chihut chiput ponji lake non malom ilitum Karbi Anglong arlo kangdangplup Suprim lapen Mandoram labangso alam aputhaksi nelitum chihut chiput pon-ikji. Lasi kardom Bey sangho kehai. Kardom, kardom. Tangte Bey sangho kehai, non malom ilitum Karbi Anglong arlo kangdangplup Suprim lapen Mandoram labangso alam penang an kachihili dolo. Sita non puan ta Suprim tong akechok ne Mandoram tong akechok ne klardak alam chininelang. Lasi labangso atomo nangli masapso chini pusi pini nelitum nangli along an nangkahumri lapen chihut chiput ponnang. Lasi aphrangsi nangli la Suprim lapen Mandoram labangso aputhak nangli klardak pen rat aphan pachini thekji ma? Suprim pen Mandoram. Suprim pen Mandoram pu atomo ke neli ta thekthedet lima ho. Neli ta than thekthedetlo. Sita ithe thini akesar atum along karjulong do ke do he. Ilitum alam le kechoknei pu ke kali tema. Sita nanglitum vangtangdetlo po ithe thini chethan ponnang. Lasi puson helo neli karjulong ke ho. Ini ke Mandoram pen Suprim lapu alam lo he. Suprim aphansi Mandoram, Mandoram aphansi Suprim. Kalang, kalang. Alam ke ning oi me, ning nek ta me me. Kalang, kalang. Sita isi aya noi pirthe pu nangkoklo te Karbi Anglong an chethangpluplo apot. Itum ta ithe thini chethan ponnang. Kalang. Neli karjulong ateng ke lapuson ti ho. Hala Mandoram. Mandoram pu ke alam binong ke ilitum alam lo he. Lapen te athe ahormu ke ilitum along le keplang keplang cheng kali. Oh. Bang alongsi keplang pusi neli karjulong he. Oi. Muthe ilitum abang ke labangso ahut hala man aron ahut kekat kebe keche. Lamasi halaso ahut menang ana ajirding lo ho. Labangso kekat ahut man atum aram, man atum amendu alongsi kesang pon, latum nini nithom an cholongle, labangso aningve, labangso athe kecho si kechepangtang. Oh. Si adap abang ke tilup abang tilup ponlo, non ta ilitum a-history pute le nangkok. Kalang. Iji meme alam ta le nangkoklo. Kalang. Abang pen ke ho alangtum kedo adim an lerok ahi yang dam ta lahai arong vanglo. Oh. Amatsi man atum amendu along kebi tekang apotsi man, puke man atum aram apotsi Manduram. Man atum amendu along kelong aram ta aram. Laso apotsi halaso ahut labangso abarpi along arong vanglo, pathe thulo, kopi athe lo ko lake. Chinidetlo, irthekdetlo. Kalang. Hiko ha man atum amendu alongsi, ha aram alongsi kelong apot. Hi man atum amendu along, man atum aram along kelong apot pusi Manduram. Oh. Labang akhei atum abang ke Madhuram pu he. Madhu mane hala piyo alang. Pini pensi bang kepachingbar lo, amatsi Manduram. Amat labangso inut a-osopi aphan amang amun thanlo, labangso aman ahut kethidun. Abang abang apo thidunlo abang ta do, abang pen a-ik thidunlo abang ta do. Lapuson do si pu, abang pen apunu, abang pen apiso lo, apinan lapuson kethidun abang dolo. Amatsi labangso aman, amandu kesang ahut laso athe angkor lapen marthu, marthu ke la itum tirim tiram ahut ta hor ta endet ke mati. Kalang. Amatsi lahai pen hang undetlo. Oh. Lasi labangso akarjong atum kehang. Hala osomar ta chirurelo, nang somar nangchelana dun tha, neta nang somar nangchelana dunji, son amang thanlo he. Son son pen nanghang oi netum bangpo. Pusi labangso Manduram lasi non puta Sengkai Maduram le marthu angjokso le. Oh. Hala Sengkai ke tirim atum lo. Tirim akarjong ke ajat ta cheplang un mati. Lapensi kevang. Isi osomar aphan laso ma Sengkai pipo, amek jangpo. Anke hala osomar atum nangchebeidun jo lapuson. Si la Sengkai Maduram le pu ta aphrang manta do. Halaso ahut pen lo. Man atum amendu along itum kesang vek ahut laso kevan athe lo lapen le isomar nangbeidun. Pusi kehang hang. Hala marthu angjok ke-en thudet abang ke tirim itum beng kedit pine ahut sitame hor ke-endet. Laso apotsi halaso apot pen ketunan halahai pen pite vang-i-i tang. Si ha sut pensi kehang ha lapu le he. Si ne ke neli kachini dam ateng ba karjun long ateng ke Manduram lapu le he. Kalang ahok lo Besang Hok hai. Sita la Manduram pu abang ke pu ilitum Nihang ahavar ansi hang-ik chot. Lasi ilitum la Nihang Nijang laso kopi apotsi kacheprek dam do-ikkok lo, laso aphuthak nangli klardak pen pachini-ikji ma? Hang chot mane nangkeplang si lapu pensi kekap tina. Oh, lapu. Ha lapu ke non ilitum Nijang Karbi Anglong athu ke. Non ilitum hapu Chomang Recho ahut si kachepachong dak. Oh. Aphrang ke Hum Recho ke lake Lut Kolong helo ilitum kedo chenglo, Lut Kolong pen vangthulo dak Donsuri aroi, pu non ke Donsuri pukoklo. Dak si la Donsuri aroi si Karbi Donsuri si nangkepleng cheng dak ladak helo. Ha ladak ilitum la Hum Recho along kedodun ahut ke Donsuri si plengple la. Ta dak abang ke Donsuri si anang plenglo. Jo lapu jo, lasi labangso ilitum labangso akachethang ke lapu pensi paphrang rong nang nang. Alam abang ke ilitum a-Karbi akhei lapu Nihang ahavar kedobom si laso athe amen abang ke ke-ir. Lapen thute hapu Nijang anatthu abang ke ilitum a-Karbi akhei abang ke non aphi si kerap dam mate kedam lapuson-iklo di. Ha, lapu pensi kedamlo. Amatsi hapu ala Chomang atum dopik tema. Amatsi alam ta pangvui thang nang nak dokoklo he. Hala adet ke-ir mata nane Umlarong, Umtili, Umcheret tang ho. Sob Chomang alam si ong nang lo. Te ilitum ke lapu ta pun thekthe, lapu ta pun thekthe. Kalang, kalang. Itum ta non het si mehang thek osomar apot tema. Methek ke sar atum along arjudunlo ke lapu helo. Pu aphan chot he. Kalang, kalang. Ahok lo Besang Hok hai. Lapen pini ilitum chihut chiput along abang ke neli sitame ning ingsampik anlo. Lapen rat atum sitame penang an alam abang ke chinipo. Lapen ilitum kachihut chiput along ko-an akechok kechokche abang ke rat atum le nangpangsaidun-iklo nang. Kalang. Rat atum si chinipo. Lasi pini chihut chiput abang ke lapu-an le ribik chek nang, kardom. Oi, oi, kardom, kardom de.